Асхыс аймаандағы Ӧкпелтір аалдағы школа наа ӱгредіг чылына чайғы тустох тимнел парған. Класс коридорларны сырлап хазыртарнаң мында ӱгретчілер постары паза техничкалар айғасханнар. Ӧкпелтірінде тиксі ӱгредігліг школа. Пеер орындағы олғаннарнаң пасха хонҷых ааллардағы палалар чӧрчелер. Пӱӱл мында 209 пала ӱгренері кӧрілче. Пу чыл пістің первый классха ікі класс килче. Ну, уже ӱзінҷі чылы палалар саны хозылып одырча. Анда третий класс ікі полар, второй класс ікі, и вот там первый класс тоже ікі. Но ещё пістің пар, ниме, начальный ПШГ, анда 23 пала. Пу тізең олғаннарға піліс пирҷең улустың наа ӱгредіг чылы алнындағы алғым чыылии. Мында олар ирткен чылның салтарын иткеннер. Иң пастап пірге хазна сандыхталарынаңар чоох парған. Ӧкпелтіріндегі оол хыстар пылтыр хомай нимес балалар алғаннар. Аның ӱчӱн ӱгретчілері дее махтатханнар. Паза школа устағҷызы чуртасха кирілчеткен наа кирексіністерні чарытхан. Пу чылдаң сығара кинек алай ӱгренерге сидіктенчеткен палалар прайзынаң хада пір класста ӱгрен турарлар. Аннаңар полған на ӱгретчі 2017 чылның пастағы январьына читіре ӱнетін курстар иртібізерге киректелче. Ача пістің ол адаптированная программа хоостыра, піс аны класс коррекции тіп адапчабыс, тоже палалар пар анда. Пір сигіс пала, по-моему, пу чылда полар. Но и начальный класстарда анда хай пірее палалар, хайзылары, ну, уйан ӱгренчелер, оларға индивидуальная программа хоостыра, орыстың траектория тіп адалча. И аны хоостыра тоже ӱгретчілер, ну, ӱгретчілерге уғаа кӧп тоғыс киріл парар андағ палаларнаң хада. Наа ӱгредіг чыл алнында халғанҷы хайыныстар идӧк парча Ӧкпелтірі аалдағы школаның библиотеказында. Мында халған учебниктер холға пирілчелер. Улуғ класстағылар оларны аларға постары килчелер, кічіглерін тізең іҷе-пабалар алчалар.